Thaina mamangayda matay manaw ama lerami. Makhoygi machanupa taret lay. Adubu machanupi di amata yauramde. Aduna makhoyna machanupi amatang phangjarabadi haina ningjarami. Mamay thangdadi ikon kona phangjaba nipan suba machadu nupi macha oirami. Machanupi phangbaduda matay manawdu aduki matik haraujay. Adubu machanupi du sondam nadamba mapangal sonba haibadu oirami. Aduna mapana machanupi gidamak lai tingi thoram amakhak pangthoknaba silami. Lai khurumbada changadaba isingdu mapana machanupa taret aduda guhadagi thuna yangna ising solaknaba thaki. Makhoi machil manaw taretu ising soknaba patradu pairaga guha tamna chatki. Guha yoruklaba kanda machil manaw sing aduna isingdu ai soke haiduna munavadagi aruba guha adugi manungda patradu tasinkirammi. Isingi patradu takibaduda makhoi kari tawgadage khanna tuminna phamnaga lerami. Isingdu yauduna mayumda hanbasu mapana saigadra khanduna kanamata haninglamde. Asumna machil manaw taret aduna mayumda halak mandrabada mapadu aduki matik sauninglammi. Aduna sauna machinda sole. Madugi angangsingdo lambida sanaraga leithoklamgani. Phatkidraba angangsingni KWAK loina hek onkrabadi phagadawni. Mapana asumna sauna hek haiba loibaga asomda guha manakta leiriba machil manaw taret adu khudakta KWAK taret onkhre. Aduga paikhre. Numit sidagi hauna mama mapana machanupa singdu amuk hanna ukhidre. Phanak kana thirabasu phangdre. Mapana sauna sapkum haikiba wahai singdusu ningsingluba khak tawdre. Matamna sum hawkibana machanupi atombi adusu nongmagi charuktuna mapung marai pharakle. Masak mataw ningthire. Asuk kuiba hawkraba matamsida mama mapana nong matapandabana mabung taret lay haibasu mahakti khangjaramde. Adubu nongma laikaygi mina hainarakpadagi mabung taret lay haibasi khanglakki. Mabung taret na KWAK onkribasi masal na maram oiraga onkribani haina hainarami. Miyamna adumna hainaba aduda nupi machadu khangba ngamlamde. Aduna hariba wafamsi achumbara haina mama mapada hanglamme. Haujikti achumbadu lotuna thamba yararoi haibasi mama mapa anina khangle. Aduna mahakki laigi thoramgi ising sokpa chatkiba matamda halakidabagi waridu sengna machanupida lirammi. Madu tapa matamda nupi machadu aduki matik nungairamde. Maram aduna mabung sing adubu thiruragi haina khanduna mayumdagi thoraklammi. Mahakna thorakpa matamda puk lamlaba kanda chanaba tangang kharaga ising kharaga mahak kanano haibasi khangnanaba mama mapagi chena thamjaba khudoptu sijillaga thorakki. Nupi machasi asum lepa leitana lakpana malemgi aroiba pankhai adu phauba chalammi. Maphamdu yorokpa matamda mahakna numitki manak tamna changsilammi. Numitki manak yorokpa matamda mahak kham thengna saba phaurakki. Adudagi amuk hallaga thana leiriba maikai adomda amuk chatki. Thagi manakta naksilakpa matamda aduki matik punging ingi. Matamduda khonjel amana hairi. Mihing manam namida. Madu tabada nupi machadu kibana amuk thawana leiriba maikai adomda amuk changki. Mong hadaba ing tappa thawan sing adugi maraktagi thawan amakhakna hairi. Nahak sagi sadong pudrabadi likligi chingda leiriba thongdu hangba yaroi. Sadong na so oigidoribani. Aduga likligi ching asida nangna thiriba nabung taretu leiribani. Asi hairaga sagi sadong khara bibirami. Aduga likligi chingi leiriba maikaidu thawanduna takpire. Thawana pirakpa sadongdu nupi macha aduna magi phina yomsillaga likligi ching adu tamna puraga lai. Singdu yoraba kanda phina yomsillaga purakhiba sadong singdu phidu haiduklaga yengluba matamdadi amatta yoramdre. Likligi ching adugi changpham thong adusu lolaga lerami. Upai leitraba nupi machadu so oinaba sadong yaudrabada mahaki khunaubidu kakthacharaga maduna so oiraga so hangpham aduda thadarami. Matamduda thongdu mathanta hangdokcharakhi. Manungda changlakpa matamda mi macha amakhak lerami. Mi macha aduna nupi machadu uba matamda haire. Ibema nahakti kanano kari tawba lakpano? Aigi ibungsing thiba lakpani. Oh, ibungo KWAK sing adudi haujikta chathokre. Nahak ngayak ngairo ko. Asumna hairamlaga mi machaduna KWAK sing adugi chana thaknaba puthoktuna thammi.
पुखम मचा तरेत चानबा लिकली तरेत थकनबा मही हापली नुपी मचा अदुना पुखम सिंग अदुगी चानबा सिंगदु मचेत मचेत छेटलगा चारम्मी लिकली की पात्रदुदगी थकनबा सिंग अदुसु खजिक खजिक थकलम्मी अदुगा अरोइबगी लिकली अदुदा महाकना सिरकपा खुदोपतु हापचिलम्मी अदुगा महाक्ति मची अमदा तुमिन्ना लोटलगा लई ngayhak leraga kwak taretu pairakle makhoina hek yorakpaga chaba thakpa changlaklammi chanabadu uba matamda makhoi masel hainei kanana no chanabasi charamlibase thaknabasina kanana thakliba masi mini asomna hairaga thaknabadu makhoina thakpa hawi matamduda masal nupin hapchilamba khudoptu thengnarami khudoptu uba matamda makhoi munna yengi haujikti khangle खुदोपतु ममांगदा मखोइना उखिबा ममागी खुदोप अदुनी अदुना मफम असिदा मसल नुपीदु लाक्ले हाइबा खंगलम्मी अदुना हराउना लाउरई नुंगाइरे लाइना अखोइगे अवाबा उबिरे अखोइगे इचल मफम सिदा लाक्ले अखोइ मी अमुक हन ओलगनी असुमना मबुंग सिंगना हाइनबा अदुदा मसल नुपीदु मबुंग सिंगी ममांगदा थोरकले मतम अदुमक्तदा क्वाक ओरंबा मखोइ तरेतु मी अमुक ओंथोखरे अदुगा हराउना मचलबु नुंसीना कोंजरमी मतुंगदा मचिल मनाउसिंग अदु युमदा अमुक पुन्ना हलखी हौजिक अमुक तामिनरसी फुंगा वारी निंगथौ मचागी पाउखोम ममांगैदा लम कोइबा यामना पामजबा निंगथौ मचा अमखक लेरमी महाकना लम कोइबा चटपा खुदिंगी महाकी थाजरबा मनाइदु पुरगा चटली नोंगमदी मनाइदुगा महाका उमंग अमदा चंगलक्लम्मी उमंगदुगी मनुंगदा असुम लाकपना नुमित तासिलक्ले मतम अदुदा निंगथौ मचा अदुना उमंग अदुदा मसक मतौ निंगथीबी नुपी अमना पिक्तक तौबा युम अमगी माइकैरोमदा चंगसिलक्खिबदु उरम्मी निंगथौ मचादु लैसाबी अदुगी मनाक्ता परप परप चंगसिल्ली अदुगा लैसाबीदुदा हंगी निंगथीरबी अैगी इनाइसिगा अहिंसीमा मफमसिदा लेकपा यागद्रा लैसाबीदुना खुम्मी होय यानी अदुबु इमुंगदा चंगलक्लबदी नखोय अवाबा ताबसु याय निंगथौ मचाना करिगी लैसाबीदु सोर अमा होंदोक्लगा खुमलए अैगी इमातोंदु जादु हैबिनी सखंगदबा मीदा फत्रबा लैवातिनवासिंगदु सानरकपा याय निंगथौ मचादु वानगा वाबने मपालदा असुक्की मतिक्का सुक्पने इमुंगदा चंगलगे हाइना खल्ले अदुना मनाइदुगा लोइनना इमुंगदा चंगलखी मनुंगदा हनुबी अमखक चौकरीदा फमलगा लेरम्मी हनुबीदुना मखोइबु उबा मतमदा ममोन नोक्लगा फमु हारक्लम्मी अदुगा महाकना मई हौगतलगा चफु अमदा करिगुम्बा अमखक लोली मतमदुदा मचानुपी लेसाबी अदुना सखंगदबा अनिदुदा मफमसिदगी करिगुम्बा अमता चागनु थकनु हायरम्मी ममातोना लोलीबदु लैवा यावबनी हायरम्मी असुमना अहिंगदुमा हौख्रे नोंग ngalaga निंगथौ मचादु चननबा सेम सारे सगोलदा काखतलगा तोंगदुना लेरे तांजादुदा हनुबीदु प्रप प्रप थोरकलगा हायरे अमुक्ता ngaikho हावरबा यु अमखक ऐ पीगे असि हायरगा हनुबीदुना थकनबा युदु इमुंगदगी लौथोकपा चंखी मतमदुदा निंगथौ मचादुदी सगोलदु तपना तपना थौबा हौवी मनाय अदुदी मागी सगोलदुगी साबलदु सेमलगा मनिंगदा लैथरगा लेहौवी हनुबीदुना थोरकलगा निंगथौदुगी मनाइदुदा थकनबदु पीरगा हायरे से मसी नंगी नबुंगोदा पियु मनाइदुना थकनबदु लौबा मतमदा खुफम चेतना पाइहोगदबदगी लिकलीदु सगोलदुदा तासिल्ली अदुगा सगोलगी साबलगी अकनबा सरुक अमदा तासिनबदगी थकनबा महीदु हापलिबा लिकलीदु कायरे महीदु सगोलदुदा लोइनमक तैरे अदुबु अंगकपनी खुदक्तुदा सगोलदु सीरे मदुदा मनाइदु यामना थुना मागी मबुंगो निंगथौ मचा अदुकी मनाक्ता चेनखी अदुगा थोखिबसिंगदु लोइनमक तम्मी निंगथौ मचादुगा मनाइदुगा अमुक हलकलगा येंगबा मतमददी अचौबो उचेक अमना असीबा सगोलदुगी मथक्ता तोंगलगा सगोलदुगी सादोंगदु चारगा लेरम्मी मदुदा मनाइदुना उचेकतो हातुकलम्मी उचेकतु पुरगा मखोय अनी अमुक लाए नुमित चुप्पदुमा मखोय चटलबा मतुंगदा नुमित तासलपा मतमदुदा लंबीदा मिथुंसंग अमखक थेंगनरे मिथुंसंग अदुदा मखोय चंगलई अदुगा मनाय अदुना मिथुंसंग अदुगी चाकथोंबा नुपा अदुदा
ngasai hatkiba uchektu thongbada hapchillo haina pirammi mithungsang aduda leiriba mi mayamdu huranba daku mi hatlaga migi mapot munba kangbu ngakta oirammi huranba daku sing aduna thunglariba ningthau macha amadi manaidu chak toklaga hatlage haina khalammi maram aduna huranba sing aduna numidangi chaklendu yamna thuna chathoklammi makhoina inchangdu hek hukpaga makhoi loinamak wantharaga khutakta sire haujikti mithungsang asida leihoriba haibabu ningthau macha manai aduga mithungsang adugi mapugi machanupi amagani maramdi makhoi ahumdi numidangi chaklendu chadri daku mayamdu sibaduda ningthau macha amadi manaina khangle madudi hu chenba sagolgi sadong charubadagi uchektu hu chenbani hu chenba uchektu charubadagi makhoi sibani haibase masigi matungda makhoi ani amok sagol tonglaga asum lakpana khun amakhak yoraklammi lamsigi ningthau macha nupisi asukki matik masak matau ningthijai amadi napal su yamna kai ningthau macha nupisina lauthoklammi madudi kanagumbana mangonda paukhong chanba matamda mahakna phongba ngamdrabadi nupadu mahaki mapuroibu oigani karigumba mahakna ngamlabadi nupadu mangak kaklaga hatkani aduga paukhongdu numit marini gi manungda phongani awoiba mak ningthau macha nupidu yamna singi mahakna hairiba numit sigi manungda hektamak paukhongdu phongba ngammi mamang matamda mahakna paukhong phongba ngamkhibadagi mahakbu pamjaba nupa mapal mangak kaklaga hatkrabani thunglariba ningthau macha adu leiramliba ningthau macha nupidu uba matamda punghau hek ngauki aduna mahakna ningthau macha nupi adugi manakta laklaga asumna paukhong chelammi amana kanamta hataba adubu kona trainthoi hatpa karino ningthau macha nupidu madu taba matamda kari oiraba jatno haina munna khalammi khanba yaba khalaba matungda khangdrabada mahaki paukhonggi lairi kayadu phaklaga thirammi adubu ningthau macha nupi aduna mahaki lausingna madu lamba phangdre aduna ningthau macha nupi aduna mahaki achanbi manai nupi amada paukhong chaliba nupa aduna tumlinge matamda mangmanglinge matamda sumlaga themlaga paukhongdugi achumba paukhomdu khangdoro uhaina hairammi adubu paukhong chaliba ningthau macha dugi manaidu yamna singba oirammi maram aduna mahaki mabungona tumgadaba mafam aduda mahak oina tumlammi ahing athengbada ningthau macha nupidugi manai nupidu lakpa matamda tumliba manaiduna hagolaklaga nupidugi setliba jonjon lawba phijoldu segairaga chai pairaga tanaraklammi mathangi ani suba numidangdasu ningthau macha nupina hai singbi manai nupi amakhak amuksu tharake madudasu ningthau macha sarga tumliba manai aduna nupidugi maphidu segairaga chai pairaga tanarami mathangi humni suba numidangdadi ningthau macha nupadu magi tumphamda adum tumhalle aduga mamangda thokiba singdu ningthau macha duda mahaki manaina loinamak tammi ahing nungyai oirabada ningthau macha nupidu oina tumliba ningthau macha dugi manakta laklammi tasengna ningthau macha dudi tumlamde tumsinnarammi ningthau macha nupiduna mahak tumkhre mangmangli haina khanduna wahang hangba haurai amana kanamata hataba karino tumsinariba ningthau machana khummi asiba hu chenba sagolgi sadong jaruba achaubo chekni adubu kona trainthoi hatpa karino madudi uchek tubu charuba daku trainthoi du sikhibaduni ningthau macha nupidu paukhum phanglabada chakhige tawi matamaduda ningthau macha aduna ningthau macha nupi adugi jonjon lawba phijolduda tap pairaga kanna yale ningthau macha nupidu jonjon lawba phijoldu thuna yangna hukdoklamlaga kanna chenkhi mathangi ayukta ningthau macha nupi aduna bichar tawnaba phamnaiba trainthoi khak kauraga paukhongdugi achumba paukhomdu phonglammi matamaduda ningthau machana mayam mamangda lawraga haraklammi mayam tabiyu mahakna aigi kada ahingda lona changlaklaga tumlingi matamda wahang hangbadagi paukhomdu khangbani adu natrabadi mahak phongba ngamloi matamduda bichar tawriba trainthoi hairai madugi pramandi nang piba ngamgadra ningthau macha nupina mamangda manai nupi ani tharakpagi manai nupi ani dugi segairaba phijol ani aduga ningthau macha nupi dugi jonjon lawba phijol du puthoroklaga sakhi oina ulammi
Madu uba matamda bichar tawribasing aduna madu ningthau machanupina setpa fijolduni haibasi khanglammi. Maram aduna asumna hairei. Phare nupa, fijoldu sana lupa kaya lolaga nahaki luhongnabagidamag thorang tawro.